Napalabas, kinatkatawan ni Aklew ni Kuliko, gaputa nagasgasan ti agong na itipan nakatinag na iti kabalyo. Ket kuna ni Aklew nga isuro nanto analaing tapno saanen amat nagpay. Nadanon met ti panagsuplida bakit damay, Tamar, ken bakit singban ijay saguday. Ket maragsakan ni Malta, gaputa nakita na anaragsak ti anak na, kabayatan ti panagkadwada. Pinalagipan met ni bakit damay daytoy, asan na kumaagam den ti agibalas ken ni Kuliko. No diket ti panagbiagda kumaken ni Tamar ti rumbeng apanunuten na. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng! At asikat ti kasapulan ni Tamar. Iso adi mo kumabaybayan ti bagay. Numatay ka, asinon daw ti mga iwan kan kuana. Ina, Maawatan ba't siguro ti kayat ko asawan Malta. Ti panunutam ko ma, ket ti panagbiag yun to nga agina. Saan ket at ti panagibalas mo kinikuligaw. ina, Ta saan ko maaday ta tinaskan balasang ko. No di ket ti anak mo. Kasanoon no saan ka makalasat iti may kadwagon daway. Kasanoon ni Tamar. ina. Dapas na, ti panagsarsari tayo dito'y likodan ti kalabaw. Wan singban. Kasano, mapan kami, Malta. Wan nanasingban. Sige, Malta, mapan kami. Kat agan anad ka akanayon. Sakbay amapan kayo. Kasarita kumapay ni Tamar. Wen, Malta, agsarita kayo pa'y adwa. Saan kami mat nga agap apura? Tamar, malidayana. Kaputag subli kayong iji sa buday. Ket mabayag to siguro sakbay ang makita ka. Ha? Di ka agdanag, anti. Umay kamin tumanan ditoy. Ibagak ka ni Ama Pangulo. Ta sumarungkar kamin to kadaapong damay ditoy. Tamar, Kailiw kanto, anti Malta. Ken, saan kunto amaramanan ti tinapay alutom? ala, inton umay kayon tumanan, agluto ak tumanan iti tinapay. Ket agumakanto amangan. O sige, anti. Anti. Inarakop na, Tamar. Gaputa kailiw kanto, anti. Uray siya, Tamar. Kailiw kan tuman. Naitulod kayon dito kabisera. O sige, in kayon. Katagan anad kayo, iti ipapanyo iti sa guday. Wan Malta. Ing kami nga roden, Malta. Agpasaguday kami. Wan na nasingban. Anti, kailiw kanto. Oray siyak. Kailiw kan to, Tamar. Sapay ko mataag kita ta iti kabiitan a panawan. Wen, anti. Ala, in kayon. Katagan anad kayo iti dalan nyo. Ket, kumusta ti anak ko'y tinapanan niya o lugar? Bakit singban? Awan mo ti parikot kan kuana, Pangulo Kuligo. Saan kayo kumapay lang nga nagsubli dito'y saguday? Ha? Sige, agsubli kayo pay lang. Itatadinak pa'y nakita ni Tamar. Anya? Ama Pangulo. Tamar, anak. Apay day taagong mo. Ama Pangulo. Kwata. Parang ti kabalyo. Kinugtaran ti kabalyo. Uy, Tamar.
Di mo patpatsin ni Akliw, Tamar. Ala, ingkan iti ayan ni apong mo damay, taginanakan, wen? Sige nga, Rod. Ama Pangulo. Sige, Pangulo. Surutek ni Tamar. Akliw, yasidag mo man day tarupam. Apay, Pangulo. Apay ngayon bagam akinugtaran ti kabalyo ti agong ko. Anya ti kayat mo apagparangan, Putnumot ngamin, Pangulo. Saan anasaya ti agulbud? Iti may sangaubing. Nalis siya titong Pangulo. Ditakan! Akliw! Agsubli ka ditoy! Agsubli ka ta direct ti rupam! Uncle Akliw. Kayat ko ti agkabalyo. Ha? Kayat mo ti kabalyo, Tamar? Wen. Ayan ti kabalyo anang kuktar iti agong ni Ama Pangulo. Tasa kayak. Aday di rancho. Rancho? Anya dayta? Iti ayan dagiti kabalyo. Ken baka. Ay, kasta? Sige, mapanta ijay, Uncle Akliw. Kayat ko ti agkabalyo. Sige. Namnas kang nagpakada ka ken ni Pangulo. Sige, intay to gumatang iti masapsapol ni Gab nga giskwela. Adamot ket tinagatang ko idin, Manong. Ngam kurang. Kan gumatang iti kamiseta dagiti sursurok nga ubing. Gaputa karik day takadakwada. Kasta ka di. Ado pa'y dagiti naskan agatangak, Manong. Ada ka di igatang mo? Adda, Manong. Tibingay ko iti panagabal ko, inorornong ko. Taigatang ko iti kamiseta dagiti ubing. Ala, nayunak day ta, Linaya. Mangilako ak iti dingwen tayo. Tapno isupay amay nayon. Nagpintas gayam ditoy, Uncle Akliw. Ay na, nagmayat. Magustuhan ka di dito, Tamar. Wen Kayat mo. Indapay mang puro iti prutas. Ado tinalo mabayabas. Ken mangga. kasta ka di? O sige, kayat ko lang unay. Jakla impagarup. Magusto ang gayan dito rancho. Wen Sige. Indapay mang puro iti bayabas. Ken mangga. Kalpasan na. Mapantan to ang kabalyo. Taisuro ka, Tamar. Da kaminton kinising ti mapan gumatang iti masapsapul ni Tamar para iti panag-eskwela na Pangulo. Sige, awan ti parikot iti dayta. Da kamintulat ti mangipan iti pagadalan inton panagsasara. Sige, awan ti parikot, bakit damay? Inton umay alawasan ti panagsasara. Isu arumbeng makagatang tayon iti aramatan ni Tamar. Igatangan nyo iti nagpipintas akawas. Ken aminan nga aramatan na. Ikan ka ito iti paggatang nyo. Wan, Pangulo. Kano kaya mapan iti kabisera gumatang iti aramatan na? Inton kani kadwa nga aldaw, Pangulo. Apag isunto dumagas ni Singban, iti ag-agasan na ijay kabisera. Sige, awan ti parikot iti dayta. Ikan ka ito iti igatang nyo iti aramatan ni Tamar. Ket da kayunton ti makam mo. Akliw, agpayso ka di anak ni Ama Pangulo iti kabalyo. Tamar. Natnag iti kabalyo. Saan na nga amo da kabalyo? Takanayo na matnag. Kasta ka di? Isoasi ka, Tamar. Agpaisuro ka. Tapno amon dag kabalyo. Ngamin, wagin lalaing ka akas ni Pangulo. Awan matnak ka. O sige nga, Rod. Isuro na. Awan niya, nakainanakan. Mabalintan dag kabalyo. Wen Mapanta nga rudo ni tayan dag iti kabalyo. Tamang pili ka iti pagsakayam. Kumusta ti papanyo iti rancho, Tamar? mayat, Ama Pangulo. Nagmayat. Nagsakay kami iti kabalyo. Insuro nak ni Uncle Akliw. Kastaya. Kat, sa anak-anatin nag iti kabalyo, Ama Pangulo. Naglaingak.
Nasayat no kasta. Mapan kamin tumanan. Ta isuro nak tumanan niya Uncle Akliw. O sige, hanggang magananad ka, ha? Wan, Ama Pangulo. Wala. Mapankan iti pagnanaadan nyo kani bakit damay taginanakan. Wan, Ama Pangulo. Intayon siyampak. Wen, Linaya. Intayon, kakatwa! Nasaysaya at numasapa tayo ang makadanon iti kabisera. Tapno makaawid tayo matla ang adagos. Sige, nang runa, kat mangrugi itan ti panagtutudo. Singban, dalinaya kan siyampak dagiti adda iti dayjay abanda. Wen nga agpayso. Dayjay, timalaw dito'y ayanta ni Linaya. Umaydan ditoy. Anya ti aramiden ta, liklikan ta ka di ida. Saan? Inadamay? Kumusta kayon, inadamay? Ay, nasaya at mad. Ay, nising banday to'y kadwak. Timangagas. Ha? Ay, uwan, malakip ko na. Naragsak pa nagsasarak tayo. Kumusta kayaon? Manutian na kiyaon. Saan kami pa'y nga agasawa, Ina? Kastagayam. Anya pa'y laang ti urayan yaw. Saan na pa'y apanawan, Ina? Anya ti gagarayo dito'y kabisera. Umay kami gumatang iti masapsapol ni Gab para iti panagadal na, Ina. Uray da kami. Umay kami mat gumatang iti masapsapol ni Tamar. Gaputa agis ko ilamuten. Kastagayam. Nagbiit ti panawanan niya, Ina. Wen nga road balasang ko. Ala, ing kayon gumatang. Taing kami maten gumatang iti masapol ni Tamar. Uncle Akliw. Kabailakon ti agkabalyo asisya. Wen, Tamar. Kabailamon. Saan na mabalin apatarayon ti kabalyo? Tamangan numatnag ka. Wan, Uncle. Naglaka ka, nakasursuro. Tamar. Kasta ka di, Uncle Akliw? Wen mat. Ningay Ama Pangulo. Narigat ka di ama kasursuro? Taapay anat nag-iti sinakayan na kabalyo? Wen Kadina ngamin kayat ti paisuro. Ti kunana, amuna kano. Ngumatnag mat gayam iti kabalyo. Ay, Iso ano kayat mo ti paisuro? Talaga makasuro ka. wen kayat ko ti makasuro. Alangarod, sa kayan tamanin ti kabalyuta. Tapapag na yung talaing. Tapno mairuam ka. Nagatang ta amin ng anas kan agatangan ta, siyampak. Awan mo't sigurong tinalipatan ta. Wen, ngem panunutan ta pa yan imbag. Amangan kit dino at danalipatam. Awanan. Alangarod, mapantan iti ayan dagiti kabalyo tayo. Urayin ta dagiti kakadwa ijay. Tagkukuyog tayo nga agsubli ijay sinamar. Wan, siyampak. Adda kaming Pangulo. Namalman kami. Gaputanapan kami nagsapol iti pagdagusan mikin ni Tamar. Kabayatan ti panagiskwela na. Ket, Adda nasarakan mi. Iti saan unay nga adayo iti pagadalan. Mabalin ama pagna. Aging ga iti pagadalan. ala, sana ka sumupyat iti dayta bakit damay. Agdalakaken ka. Gapo ta sika tinakakaam mo iti pagsayaatan ni Tamar. Di kagdanag, Pangulo. Tasaan mi abaybayan ni Tamar. Intun umay alawasan ti kunam apan nag-eskwela na. Iswanasken nga isaganaan tayo dayta. Kat intun bigat, Pangulo. Nasken nga agpakabisera kami manan. Iti kasta. Ingkam dalusan tay pagabangan na ijay kabisera. Ken ipan me dagiti amin amasapsapul na iti pagabangan na. Ala,
Sa anak asumupyat iti dayta baket damay. Anya pay, dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Galaleng! Pinapalabas, naginteres ni Tamar iti panagsakay iti kabalyo, ket insuro ni Akliw daytoy. Sigun ken ni Akliw, ket nalakalang ang nakasursuro ni Tamar, gapu takayat na ti paisuro. Kabayatan na, iti ipapan da baket damay ken baket singban ijay kabisera. Nagsasabat ti dalan da kadalinaya ken siyampak. Kalpasan ti panagsasarita da. Nagsisina damit lang, tapno indagatangan dagiti rumbeng agatangan da ijay kabisera. Iti panagsarsarita da bakit damay ken kuliko. Saan asimupyat ni kuliko, iti nakuna ni bakit damay. Anas ken nga agabang ni Tamar ijay kabisera, kabayatan ti panagiskwela na. Ita gagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Nasken ngamin nga agabang ni Tamar ijay kabisera. Gaputa kaasimet no aginawid dito'y saguday. Nang runa tamang rugeng ti panagtudo-tudo na. Ben, mawatak day ta. Isungarod asahan ako na nagkadkad iti kayat mo ang mapasama. Agyaman ak, Pangulo. Inton bigat. Ingkay to iti kabisera, tapno dalosan nyo ti silet apag naidan to ni Tamar. Wen, Pangulo. Makamukan iti day tabanan. Tamok mat apag sayatan ti anak ko ti pampanunutan. Pudno dayta, Pangulo. No agabang ni kapitay kabisera. Asken nga ron nga dakadwana. Wan, Uncle. Katawan sa bali akadwanan, no di siya. Ala, awan ti makunak iti dayta singasing mo linaya. Takaasimot niya paiso ni Gab, nga agawid dito sinamar. Nang runa, ket panagtutudong tumatan. Wan nga rod, Manong. Sa nabale, tadakan tumatakadwana. Wan, Manong. Ala, no dayta ti nasaya at amaarami. Ti iso ti surutan tayo. Total, nawaya kami mutlat tamang sarong karkada kayo. Wan, Uncle. Sige, nasken nga rod niya si kaswan tayo dayta abanag, linaya. Wan, Manong. Da kaming tulatan ka ni siyang pakdag pakabisera intun bigat. Taingkam dalusan ti pagabangan mi kanigam. Ala, mapan kayong tulat ta. Ket agyaman nagkada kayo. Anya ti bako namin ti pangedeng ni baket damay, Akliw. Awan ti makunak, Pangulo. Nasayat kit dia, tapno saan na mabambanog ni Tamar. Taadayo launay dito sa guday. Day tamat ti pinanunot ko. Sana bali, tawan mo ti pagpaggadan na di kabisera, Pangulo. Akliw, Kan maysa, nawaya ka matamang sarungkar ka ni Tamar, no kailiw mo. wen, pudno day ta. Kan no Sabado nga awan ti eskwela na, agawid matlang dito sa guday, Pangulo. Wen na, Iso nga awan ti parikot iti dayta banag. Kan sigurado, agawid dito ni Tamar, no awan eskwela na. Gapu tamapan nagkabalyo. ah, Nalaingan ni Tamar nga kabalyo, Pangulo. Kaputa kayat na ngamin ti paisuro. Anak, asidegan ti panag-eskwela. Ket ag-eskwela kanton. Wenama, magagaranak nga roden nga giskwela. Nasayat no kasta. Ket agnaed kayo kinaantim alinaya iti kabisera. Ha? Tanarigat man, no kanayon ka nga agawin. Ta panagtutudon ton. Kasta ka di, ama. Wen, anak ko, saan kanto kumaan na wilwil no addakan to na iti kabisera? Iti kasta, saan to amarigatan na antim alinayakin ka? Wenama, Agadal kanto anaimbag, kabayatan ti kaddami jay. wenama. Kaya't iti Sabado, nasken niya agawid kayo matlaeng dito sinamar. Wenama, Anak, nasken anatulnog kanto kuma. Wen? wenama. Nasken alalaingam ti ag-eskwela, anak ko. Aramidak dayta, ama. Ala, ingka maturugan anak ko.
Umunakan asumrek di tabalay. Tayo dapag ti apoy apagin inudwanta. Napintas da ito'y pagabangan mikin ni Tamar, Singban. Kan saan nga adayo iti pagadalan. Wen, ket naimbag, taintulok ni Kuligaw nga agabang kayo ditoy. Wan, Singban, tapagsayaatan mo ti anak na. Nasayaat no kasta. Kat mabalin mo lata ti maturog ditoy. Nang runa no kasta amarabyan ka. Agyamanak no kasta. Ay, makabanog ti agdalaws. Sana balay, tanalpastan. Agi na natalaangan. Kat isimpatan dagiti gargaret ni Tamar. Wen, manang damay. Anya Tamar, magagaran ka din nag-eskwela? Wen, Ama Pangulo. Agabang kayo di kabisera, Tamar. Kastati ko na ni Apong. Awan ti parikot iti dayta. Tinaskan kanya, ket agadal ka. Wen, Ama Pangulo. Angam, kailiw konto ti agkabalyo. Sana balik. Tagawit kay tumad dito iti Sabado. Di ijay kanto nga kabalyo. Wen, Saysayaten ti panagadal mo, Tamar. Taintundumtang ti panawen. Si kanto ti agbalin a Pangulo dito'y saguday. Ha? Basta sayaten ti agadal. Wen, Ama Pangulo. Gam, daytoyan ti umuna nga aldaw ti eskwela yo. O anya, panawan kan ditoy? Among matun ti Romeo. Wen, Auntie Linaya. Inton pangal daw, umay kanto ibalunan. Sige, Auntie. Saan ka nga agwal-wal-wal ditoy, Wan? Wen, Auntie. O ala, inak nga rodan. Makaamukan, Gam. Makaamukan ditoy, Tamar. Saan abalay, Apo? Taamumatan ti silid asumrakam. Wen, Apong. Di ka agdanag. Takabailak daytoy. Nasaya at no kasta. Inton aldaw, umay kanto ibalunan. Tapno saan kan nga agawid pa'y ijay dagusta. Wen, Apong. Sige nga road, Apo. Panawan kan. Pangulo, anya ti pampanunutom ti paraangan. Ni Tamar. Apay ni Tamar, Pangulo. Makitak a masirib ti anak ko. Unmat, Pangulo. Naglakan tupay amay suro. Akliw. Anya ti pampanunutom, may papankan kuana, Pangulo. Kaya't kung ay sunto ti agbalin a Pangulo, inton madanon ti panawan. Ha? Isunto ti sumublat a Pangulo dito'y saguday. Mabalin ka di, Pangulo. Kat babae ni Tamar. Lalaki lang ti rumbang nga Pangulo dito sa guday. Kasta ti amok. Salo nga singek day ta apaglintegan ti saguday. Ita, asyak ti Pangulo. Ti kayat ko ti mapatulok. Pangulo. Kabalan ni Tamar ti agbalin a Pangulo. Ket tapno adda na bilbilag ti panagturay na. Nasken a makaeskwela. Nya itayan tinagan mo? Gab, Gab. Syakman ni Tamar. Mabalin ka diti makisiningad kan ka? wen mabalin. Nakita ka ang nakatugaw dito yung agmay-maysa. Iso ngay nasitgan ka. Anya ti bagam. Awan. Kaya't ko lang ti makisarsarita kan ka. Ada ka ti balon mo ita arises? Adda, ngamsan ko akanen, tanabsugak pay laeng. Uray siyak. Ada. Nalingta sa ba? Si Kangay. Tinapay. Agsukat ta. Kayat mo? Ha? Kayat ko ngamin ti tinapay. Sige, kanamlatan ti balon ko at tinapay. Agyamanak ha. Kayat ko ngamin ti tinapay. O anya, Gam,
Mabisin kan? Umay kan tamang kita ta iti diso mabalin mo apanganan. Ijay sirop di kayo, ante. O sige, ijay ti papananta. Amo mante, at dagayem ko. Gayem mo? Wen, kinan na tay balon ko at tinapay. Ha? Di, anya nga rodon tikinan mo idireses. Sanak mo ta mabisin, ante. Isuksukat na tinaling taas sa baabalon na. Ngun saan ko kayat? Basta inted kulatan ti tinapay. Kat kinan na amin. Anya? Sana bale? Sanak mo ta mabisin ni tay. Iso nga inted kon ti balon ko at tinapay. Anya, nabsugan, apo. Wen, apong. Nabsugak. Nang runa ta naimas ti sidaan. Wen, apo. Nagluto ak iti dinengdeng. Taamok ama gustuam. Wen, apong. Iso ang nabsugak. Kat, kumusta ti umuna nga aldaw mo dito'y iskwilaan nyo, apo? Nasayaat mat, apong. Kasta ka de. Ala, say-saya atam ti iskwilam, apo. Dumngag ka na imbag iti ibagbaga ti maestram. Wen, apong. Kat inton malam, umay kanto sukunan. Wen, apong. Nasken asukunan ka. Tapno adda kadwam amag na iti panagawid mo, ijay dagusta. Na manayon kaanakan. Nagaduman ng tinapuros ta bunga dagiti mulak anatan. Wen, Uncle. Talaga ka imaamtag mula. At danto man ng ilako. Tapno adda aramaten ni Gab. Agyaman ak, Uncle. Gaputa day ti pampanunutem. Ti pagsayaatan ni Gab. Una, nagro na tagis eskwela kat ngarudan. Iso anas kanya gaggagata. Iti kasta, at dalat ta maapit ta. Wen, Uncle. Ay na, ay, kasla makikita kon kanakan. Amay santo, amay maestro ni Gab. Ha? Kasta ti kunana kayat na pagbalinan intun dumakal. Kayat na kano ti agbalin a maestro. Tapno agisoro dito'y lugar tayaw. Nasayaat no kasta, Uncle Bangsalan. Ala, ibunag mo nga rudan, dagiti inapit ta, manayaw. Taing kanto'y jay ili, intun bigat. Patsyak amalako amin dagitaw. Kumusta dagiti isursurom iti panagagas akalugaran bakat singban? Nakasorsoro da, Pangulo. Awanan ti parikot kadakwada. Nasayat, no kasta? Day talaang tanasken akitaan da na imbag dagiti ramot. Wano bulong no anya ti agasan na. Kasta ka di? Di kaagdanag, Pangulo. Tasaan aklat tang agsardeng amang isuro kadagiti kakalugaran. Maipapan iti panagagas. Kabayatan asibibiyagak. Tumulong aklat ta. Umay da kakadimot sukunan ni nanang mo? Saan ani nanang ko timang sukon kanyak? Ngamin, nabayagan anatay ti inak. Ay, asino nga ro timang sukon kan ka? Ni apong ko ah. Ah, kastagayam. Gab, mapantan. Wenante, Iso ka di day takadwam ti ko nam anam amom akaadalam? wenante, iso ni Tamar. Ha? Tama. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Tinapalabas, nadanunan, ipanag-eskwela, ket ag-eskwelan dagab ken Tamar. Iti umunapay lang nga aldaw ti eskwela da, ket nagamamudan. Sukunen ken itulot ida dalinaya ken bakit damay,
nga iso ti kadkadwada iti pagdagdag usanda. Iti malem a panagaawit agsarsarita dagiti dua. Apag isunget asimmang pet ni Linaya tapno sukunen na ni Gab. Inyam ammo ni Gab tigayem na. Itagagayem. Tenggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Kalaleng! Agayim kami. Kastagayam. Tamar, asino ti mangsukon kan ka? Ni Apong Damay, auntie. Ha? Nukasta. Iso day to ni Tamar. Ti anak day di Gunday. Ante, apay matam-latan ni Tamar. Ha? Kwa. Napintas ngamin. Siguro, karupro pa na ti inana. Wen, auntie. Kunan ni Apong ko, karopropak kano day di inak. Ha? Ngam, nabayagan anatay ti inak. Iso asaan ko na makita pa'y iti kaano man. Nukasta, agpadata, Tamar. Nabayag mo tapimusay tinak. Katladawan lang, ti pakakit-kitakan kwa na. Kasta ka di? Apay, awan ka di tiladawan day di inam. Nga iso ko mati pakakit-kitam kan kwa na. Awan mat. Siyak, adda, indulin ko. Kuma, at damat ladawan day di inak. Iti kasta, adda kumamat pakakit kita akan kuana. Tama! Oh, at daytan ni Apong ko. Linaya! Uwan ina. Siya, kat iso day to'y ni Gab. Nagtaer nga ubeng. Umay ka, Linaya. Intag sarita iti dayjay at ugaw. Panawan tapay laeng dagiti ubing ditoy. Nagamam mo gaya man datamar ken Gab. Uwan ina. Awan ka di tinadawan ni Gunday ana iduldulin mo, ina? Ngamin, amang ano sa pulon na tiladawan ti inana. Taiso ti pakakitkitaan na iti day di inana. Takas ka ni Gab, iduldulin na lata tiladawan day di sira. Ladawan ni Gunday. Ay kwa, jak amo no adda. Ngam nalapit nga adda iti ayan ni Kuligo. Ngam panagkunak ket awan. Kaasimat. Ala, saan abalin nga awan tiladawan ni Gunday amakit-kita na. Taan niya nga rod ngay. Ina, Linaya, itatanagam amod at amar ken Gab. Sapay kuma, taawan ti pagpagadan ti tunggal maysa kadakwada. ha? Agkabusor ti saguday ken sinamar. Ammo tayo dayta. Ket saan tayo nga ammo? No anya dagiti paspasamak. Iso ano mabalin? Saan yun adakdakamaten ijay sinamar? Nga agam ammo datamar ken Gab. Ket kasta kami mat. Saan mi adakdakamaten ijay saguday? Ti may papan iti daytoy abanag. Sige, ina. Maawatak ti kayat yu asawan. Apong, asidagta ni Jepak na naidan niya Auntie Malta. Wen apo, sarungkaran ta ni Antim Amalta. Taamok akailiw na kan. Naragsakak unay, Apong. Addan to istorya akan kuana. Anya ti istorya ken kuana apo. Ibagak na agad adalakon. Ken, addan gayam ko. Iso ni Gab. Ken, ibagak nga amo kon ti agkabalyo. Kasta ka di apo. Wen Apong.
kat amok ang maragsakan. Wen maragsakan lakit di dayjay. Ala, agawaan tapay timag na, apok. Tapno makadanon ta adagaw. Adoy ti inumam a juice, Gab. Uminom ka kabayatan ti panagpapaangin mo di ti paraangan. Agyamanak, ante. Gab, nasayaat ka din ni Tamar agayem mo? Wen, ante. Nagrawat. Anya? Apay anak ko nam ti kasta. Ngamin, kinan namin ti balon ko at tinapay. Inibos na. Kasta? Apay, awan ka di ti balon na. Adda, ante. Lining taas ba? Ngam di na kano kayat. Tatinapay ti kayat na. Kasta gayam. Amo manti. Kay kayat ko ni Tamara kay ayam. Ngamin, sana nauyong. O, di mayat no kasta. Isungin ton bigat. Nayunam ti balon ko at tinapay ha. Tekak to ni Tamar. Wan, Gab, awan parikot iti dayta. Nayunak to ti balon mo at tinapay. Iti kasta, maibingayam to ni Tamar. Kat maragsakan nak. Gaputan na addan ka iti gayam. Sapay la ko ma, ta saan kayo nga agap-apa. Wanante, saan kami to nga agap apa? No kasta ina, agpagayam da kan ni Gab. Ti anak ni Manayon. Wen, Malta. Awan mo't nga ti parikot iti dayta ina. Imbagak kin ni Linaya. Anasken nga ilimod da ijay sinamar ti maipapan iti dayta abanag. Kat kasta akmat. Ilimod ko dayta ijay saguday. Tasaan arumbang amaamwan da ataga sinamar ni Gab. Maawatak ti kayat yung asawan. Kat kumanunungag. Gunday. At dadamagakan ka balasang ko. Kat dayta ti kang runaan nga ibagak ita. Anya ka di dayta ina. Adda ka diladawam ijay balay ni Kuligaw. Ha? Ngamin, amangan no agsapul ni Tamar iti ladawam. Kanigab, adda ka no iduldulin na aladawan day di inana. Isu a posible nga agsapul ni Tamar iti ladawan day di gunday nga inana. Wan ina. Adda litratok anak kadulin iti kahon ko. Adda iti sigod asilig ni ka ni Tamar. Ngamjak amo, no adda pa'y laaging ga ita. Kasta gayam, nasken nga rod nga inakto kitaan. Tano adda, nasken nga idulin ko. Tasan arumbang amakita ni Tamar tiladawam. Wan ina. Inton agawid kami ijay saguday. Dayta ti umuna nga aramida. Saan ka kadipay ang nauma nga aging indayon dito'y, Tamar? Saan, auntie? Nagmayat tupay. Ala, umay kan, tain kag merienda. Adda tinapay alino tumikan ni apong mo adamay. Kasta ka di, auntie? O sige, kayat ko ti tinapay. Amom, auntie? Kinan ko tay balon ni Gab at tinapay. Balon ni Gab? Kinan mo? Wen, auntie? Ni Gab, kat gayam ko ija eskwilaan. Nagimas ti tinapay abalon na. Kinan ko kasanumot ngamin. Nauma akon itilining taasaba. Anya? Ala, di ka agdanag. Yawid jo amin at tinapay amatda. Kat balunam inton bigat. Agpaiso, auntie? Wan, kandi ka agdanag. Tagluto akto iti tinapay. Kat ipan konto iti dagusyo. Iti kasta, agbalon ka iti tinapay. Nga oras at paminsan. Agyamanak, auntie Malta. Tut kayo aging ka iti dagusyo. Iti kasta, makitak na ti pagnanaudan nyo. Wen, auntie? Iti kasta, sarungkaran naktumat. Wan Tamar, talaga asarungkaran kanto. Asidag tayon, Malta. Kasta ka di na?
Gitalaang bangiran a kalsada. Kasta gayam. Asidag mat gayam iti eskwelaan. Wan, Maturok ka ni Tita Guzmi, Auntie Malta. Ngamin, marabyan ka no agawid ka. Ha? Nalawa mat ijay da Guzmi, Auntie. Iso ang maturog ka lang ng ijay. nakaturugan ni Tamar, Malta. Wan ina. Amo ka din ni kulig o daytoy apag nanaudan ni Tamar. Saan balasang ko? Nilaang singban ti makaam mo dito. Nasaya at nga rod no kasta. Iso sa anak anag kudkud, idi ko na ni Tamar. Adito'y kan amaturog. Ina, Ngamin, amangan noan niya ti mapasamak kan ka di tadalan. Nang runa katrabiin, sakit agmay-may sakapay. sige ina, dituya ko na maturog. Masapakan tulaangan nga agawid inton bigat. Ina, kanayon to asumarong karak ditoy. Addakan ka, Malta. Takayat ko akanayon ang makitkita ki anak ko. Wan, nasaya at mat. Naragsak ngamin ni Tamar no adda ka. Oray siyak ina, naragsakak mat. Ala, intamutan maturog, Malta. Agi na natamutan balasang ko. Akliw, inton bigat, inkanto puuran dayta akahon. Anya tilinawon day takahon, Pangulo. Kawas ni Gunday. Nabayagan dayta akahon iti silid da. Ket italang analagip ko. Arumbeng apuura mon. Sige, Pangulo. Purak intong bigat. Arumbeng nga di pay lang anapuuran dayta. Sana bali, Pangulo. Tapuura ko nintong bigat. Tanarigat mat. Naadapay lang banag apakalaglagi pam iti day di Gunday. Amangan no alyaan nakakiti. Yaka de, ti aramidam dito'y likodan ti balay ni Pangulo. Aklew. Kan apay dayta, akahon. Kahon day di Gunday dayta. Puurak kano. Ha, Saan na kayat ni Pangulo? Amakit-kita dayta kahon. Tamalyaw. kita man tinagyan dayta akahon. Sige, kita ang latta. Tamang pasgid ako ni Tapoy. Tapuurak. Nay, kawas, kan ada pa'y ladawan na ditoy. Uy, bakit singban? Kasta tilinaong ti kahon. Aklew, saan mon apuuran daytoy? Kailalamot, Anya? ibagamlatan ka ni Pangulo a pinuura mon. Ket alaek daytoy akahon. Pangusaram ngay. Usaren to ni Tamar, inton dumakkel. Sayang dagitoy akawas. Sige, makaamu ka nga ron. Basta ibagam tulatan na pinuuram. Ken mangpasged kan iti kayo dita. Pagparangem at ikahon ti mapupuuran. Sige, no dayta ti kunam. Idolin ko tiladawan. Tainak to ited ken ni Malta. Tasaan arumbeng nga makita ni Tamar. Ket dagiti kawas ni Gunday. Idolin ko latan. Tasayang ba't numapuuran? Daytoy ladawan ni Gunday. Karupro palaunay ni Tamar. Iso ti immalaan na iti rupa. Ikabil konday to yaladawan iti pagikikak iti kawas ko. Taited konto gan ni Gunday. Bagat singban,
Amom ti pagdagdagusan da Tamar ken bakat damay, saan ka di? Wen, Pangulo. O sige, mapantayo ije kabisera itamad lang. Takayat ko ang makita ti pagnana edan da ijay. Wen, Pangulo. Matungpal. Agrobot kan, tayin tayon. Wen, Pangulo. Sige, Tamar. O madanin ti time yo. Naskan apanawan kan dito eh. Saan pa'y Auntie Malta? Pumanaw kan tulatan, no mabatang-tang tibel. Sige. Kat iton pangal daw. Orayam ni apong mo, ta ibalunan na ka. Wen, Auntie? Saan mo adaw-dawatan ti balon ni Gab at tinapay, wan? Ngamin, adamot tin balon mo. Katsyak pa yan amis mo tinagluto. Sige, Auntie. Saan ka kumanga agwalwalwal iti classroom yo, ha? Tapno saan nga agong nga ti maestra? Wen, Auntie? Kanas kan nga orayam lata ni apong mo, ha? Tadikat sa bali ti pagturturungam. Tapno saan amarigatan ni apong mo. Wen, Auntie? Laglagi pak amin dagita abilin mo. Nasayaat. Mala, panawan kan Tamar. Naskan nga inakon, ha? Sige nga rod, Auntie. Kat, urayak ti isa sarungkar mo kanya. Di ka agdanag. Sarungkaran kan tumanan. Ha? Adan ni Gab. Kadwanan ni Auntie na alinaya. Agkita nga ta, dalinaya ken gunday. Gagayem, ti yuliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng!